Һаумыһығыҙ, Башҡортостан 24 телеканалының ихлас күңелдән тапшырыуы хеҙмәткәрҙәре тип башлана киләһе хат юлдары. Һеҙҙең матур, күркәм тапшырыуығыҙ аша иң яҡын кешеләребеҙ, ата-әсәйебеҙҙе юбилейҙары менән ҡотлап үтәһебеҙ килә. Салауат ҡалаһында йәшәүсе ҡәҙерле, хөрмәтле, һөйөклө әсәйебеҙ Рәфинә һәм атайыбыҙ Наил Латыповтарҙың ғаилә ҡорып бергә йәшәүҙәренә 46 йыл. Шулай уҡ ноябрь аҙағында икеһенә лә 65 йәш тулды. Ошо уңайҙан ҡәҙерлеләребеҙҙе ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, атайыбыҙ, өләсәйебеҙ һәм олатайыбыҙ. Һеҙгә ниндәй генә йылы яғымлы һүҙҙәр әйтһәк тә аҙ булыр кеүек. Һеҙ асыҡ, яҡты күңелле кешеләр. Беҙгә балаларығыҙға мәрхәмәтле, хәстәрлекле атай, әсәй, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙгә яратҡан олатай һәм өләсәй. Терәк таянысыбыҙ, һаҡлаусыбыҙ, яҡлаусыбыҙ һәм ышанысыбыҙ һеҙ беҙҙең. Барыһы өсөндә ысын күңелебеҙҙән, саф йөрәгебеҙҙән сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Латыповтар ғаиләһендә Айрат исемле ул һәм Айгөл исемле ҡыҙ тәрбиәләнә. Мәктәпте тамамлағас, юғары белем үҙләштерәләр һәм барлыҡ уңыштарыбыҙ өсөн ҡәҙерлеләребеҙгә бурыслыбыҙ тип артабан хат юлдарын балалары дауам итә. Беҙҙе кеше булһын тип тырыштығыҙ, ал-ял белмәй эшләнегеҙ. Атайыбыҙ ғүмер буйы төҙөлөштә, әсәйебеҙ дә оҙаҡ йылдар хаҡлы ялға тиклем бухгалтер булып эшләне. Икеһенең дә ҡулдары алтын. Атайыбыҙ төҙөлөш буйынса бар эште башҡарыр. Әсәйебеҙ иһә аш-һыу, ҡамыр ризыҡтарын телеңде йоторлоҡ итеп бешерер. Баҡсаларында ниндәй генә сәскәләр, ниндәй генә емеш-еләктәр үҫмәй. Беҙ барыбыҙ да матур йәй көндәрен саф һауала, тәбиғәт ҡосағында туғандар, балалар менән йыйылышып, ял итергә тырышабыҙ. Байрамдарҙы, тыуған көндәрҙе, юбилейҙарҙы күңелле йырлашып, бейешеп үткәрәбеҙ. Балалары Айрат һәм Айгөл юғары уҡыу йортон тамамлап, йүнәлеш буйынса икеһе лә бер ойошмала эшләй. Институтты тамамлағас, эшкә урынлашҡас, атай-әсәйебеҙ ҙурлап беҙгә туйҙар яһап, үҙ ояларынан ҡош балаларын осорғандай беҙҙе лә оло тормош юлына оҙатты. Ул көн бер аҙ моңһоу ҙа, шатлыҡлы ла ине. Яңы тормошта ла оло ярҙамдарынан ҡалдырманы. Һәр ваҡыт терәк һәм таяныс улар беҙҙең өсөн. Хәҙер инде үҙебеҙҙең балалар ҙа үҫеп, буй еткереп килә. Улдарыбыҙ һәм ҡыҙҙарыбыҙ ҙа бик тәртипле, яҡшы уҡыйҙар, төрлө түңәрәктәргә йөрөйҙәр. Һеҙгә ата-әсәйебеҙ икһеҙ-сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Һеҙҙең менән беҙ бик тә ғорурланабыҙ. Ныҡлы таҙалыҡ, ҡайғыһыҙ, бәхетле оҙон ғүмер теләйбеҙ. Һәр ваҡыт шулай бер-берегеҙгә терәк һәм кәрәк булып, мул тормошта балаларығыҙ һәм ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең күңел йылыһын, хәстәрлеген тойоп, йәшәргә яҙһын. Һәр яңы көн бәхет шатлыҡтар ғына алып килһен. Һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, аяҙ күк йөҙө, ғаилә именлеге, бәхетле оҙон ғүмер теләйбеҙ. Һәр саҡ шулай иғтибарлы һәм ихлас, күңелле булып ҡалырға яҙһын. Бүләгебеҙ һеҙгә саф теләктәр, атай-әсәй ҡабул итегеҙ. Тигеҙлектә, рәхәтлектә, именлектә ғүмер итегеҙ. Хоҙай һеҙгә сәләмәтлек биреп, йылдар үтәһегеҙ бар әле. Алтын туйығыҙҙы бергәләшеп, байрам итәһебеҙ бар әле. Барса балаларығыҙ, ейәндәрегеҙ, туғандарығыҙ менән. Иң изге теләктәр менән балаларығыҙ, Айрат, Резида, Айгөл, Марсель, ейәндәрегеҙ Руслан, Роман, ейәнсәрҙәрегеҙ Гөлшат, Самира һәм барлыҡ туғандарығыҙ. Хөрмәтле Рәфинә һәм Наил Латыповтар, матур байрамығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм яҡындарығыҙ һайлаған йырҙы бүләк итеп ҡабул итегеҙ. Кәрәк түгел көндә сәскә биреп, көндә һине яратам тип тороу. Мөһим саҡлау алай исәр һыуҙай, бер-береңдең кәрәклеген тойоу. Бер-беребеҙҙең кәрәклеген тойоп, йыл өҫтөнә йылдар йөрөбөҙ. Икәүләшеп үткән ғүмер юл
birleşip ötken ömür yolun bäxit yolu bulgan tiribit. Günləşibdən indi güdlər İşitməyibid, bərhin görməyibid Heyinirgə səbəb verməyibid Kişi hüdü başka kaygı tügel, başımızda dünya kaygı. Turmuşumuz yedi, iğnimizde bäxitli bit, şuhay kibitde. Kişi hüdü başka kaygı tügel, başımızda dünya kaygı. Turmuşumuz yedi, iğnimizde bäxitli bit, şuhay kibitde. Yanğınısın olsağı bildirilək Barğınısın turmuşu bildirilək İkimizdin uydar bir yolda, ikimizdin yırdar bir mında. Bäxit yolu yengil bile tugil, özümizden tura barır. Huday nasip etken, uşu yoldan buğa kadar birge varlığın. Bäxit yolu yengil bile tugil, özümizden tura barır. Bargar taptım deyim, gemerik on bäxit geyler git tabılın. Huday nasip etken, uşu yoldan buğa kadar birge barlığın. Buğa kadar birge barlığın.